Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq geufluf-eu, dzawgeuf luf-eu, ghaq yurgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq nymr nymr zmq-awr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu Jarlif ardeuv-aq, Yorhaq yawhuiq 11 lafkhoer anr-eu garkawv mae. Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yawr ghoer-eu smq maernmr jawr-eu mae arlawq. Khoer smq maernmr-aq gar jawr-eu nga laer ngeur nar, Beqtaqnir laer kur-eu pu tiq pu-anr jawr, Maqlir Maqta laer kur-eu dmrma nyiq ghaq jawr, Laqzaqlur laer kur-eu aqmanr aqda tiq ghaq laer jawr-eu mae arlawq. Aqyawfmaf smq maernmr Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer ghoer duidui-eu mae arlawq. Laqzaqlur ngar dzaeq Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer ghoer duidui-eu mae. Teumirnae aqyawfmaf tiq ghaq lof-aer cancan-aer tiq ghaq lof-aer ghoer ghoer jawr-euq tsawrhaq pyeuf mae arlawq. Aerkhawf tiqnan tiq yamq keuvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur yawr ghoer-eu Laqzaqlur khoerghaq jawrshar maqdov-aer lar-euq mae arlawq. Aqyawf jawrshar maqdov-aer lar-euq baqdanae, tiqnan sar tiqnan aqyawf narkhav lar-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar cavgaq-ir-euq mae arlawq. Nawr yawr ghoer-eu cawq Laqzaqlur narluf nga laer, irkanr lar-awr nae guiqlanq sharnaeq lar sher laer, irkanr lar-awr nae ngaeqghae naeq lar sher laer kur-ir mae arlawq. Khoerlof kur-ir ngae Sanqpaq Yeqsur Kali maqle-aq arlawq. Aqjeq mirnae maqle nga laer ngeur nar-aq, naqba tiq nar-aq aqyawf maqdan khawf ngeur, yawqjeq navluf janrnya-eu ghaq pyeuf-eu khawf ngeur-eu mirnae mae arlawq. Aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawr-eu mae arlawq. Laqzaqlur nar nga laer lar-awq, guiqlanq sharnaeq lar-awq, cawba lar-awq laer cavgaq-ir ngae Sanqpaq Yeqsur maqle-a arlawq. Khoerngae povjawr-aq, tiqnan tiq yamq keuvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur maqle-euq yawkaq-anr Laqzaqlur shir-euq mae arlawq. Laqzaqlur shir shawr-euq baqdanae Maqta hawr-eu Maqli, maqngeur nar Maqli hawr-eu Maqta aqyawfnyaf maernmr-aq, aqmanr aqda shir-euq mirnae noeqshaq-eu mae arlawq, ngoer-eu mae arlawq. Aqmanr aqda daeflar mae laer noeqtmq-eu maqjav arlawq. Noeqtmq-eu jeq jir-euq mae arlawq. Noeqshaq noeqzanq-eu jeq taef-aer jav-eu mae arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq shir-euq-aq yakhof maqawf-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr Laqzaqlur nar nga laer cavgaq-ir ngae-aq, Yeqsur lar-awr nae cawba lar nar-aq, ngaqmanr aqda daeflar taef-a, ngaqmanr aqda taqler taef-a laer jan-eu lafkhoer noeqtmq-awr nae kur-ir mae arlawq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali maqle-aq, maqle-euq aryamq yawkaq-anr Laqzaqlur shir shawr-euq mae arlawq. Laqzaqlur shir shawr-euq khawf Sanqpaq Yeqsur maqle-aq siq arlawq. Maqdan-eu baqdanae khawf pyeuf mae arlawq. Maqngeur nar khawf Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu jeq jir lar-euq gar, noeqngae maqdov pyeuf-ir-euq gar, nuisar ya-eu jeq bifnya-eu, laqkhaq caer-eu jeq bifnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, heulof-aer janr-eu khawf pyeufnya-eu mae arlawq. Aqmeq. Iqnan aqduimaf dzawgeuf luf-eu garkawv-aq, noeqtmq khar za maqsiq laer aqduimaf dzawgeuf luf ma arlawq. Teumirnae iqnan haiq garkawv heukawv-anr haw-aer ngae, zanqler duidui paq-aer ghae mae arlawq. Smq nan oeq nan byanlar-euq gar, Laqzaqlur shir-awr nae smq nan oeq nan byanlar-euq gar, aqyawf zaqlanr deuq-anr aqyawf cawq mae arlawq. Aqduimaf Laqzaqlur-anr kurnoeq ler kar-eu laer cawq-eu mae arlawq. Sharnoeq yawshaef nyir deuq, aqdui tsawrhaqzaq ghae ngae, shirkhav-awr nae duqpanq-euq tiq ghaq-anr bae kurnoeq ler-eu laer aer-eu-aq maqawf-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali le ngae, Laqzaqlur-anr duqpanq dzeur shaw-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali lekeuv-awr nae, Maqli hawr-eu Maqta laer aqyawf-euq zaqlanr deuq laer, lawqbymr bae ir-eu mae arlawq. Geugar duqpanq taq le ngaq-anr sheuqghae-awq laer, lawqbymr-anr duqpanq taq-euq gar, lawqbymr-anr irkeuv ngae, lawqbymr-euq maeqkhaeq ngawqpan-awq laer aernaeq mae arlawq Sanqpaq Yeqsur. Tsawrhaq tiq ghaq shirkhav-euq ghofdaef lar-eu aer-aq maqawf-a arlawq. Teumirnae Maqli khawf Maqta khawf aqyawf-euq aqmanr aqda daeflar nya mae laer, ghofdaef lar nya mae laer irnmq lafkhoer jir maqpar anr mae, arlawq. Noeqtmq-eu jeq-aq jirshaw-euq mae, arlawq. Sanqpaq Yeqsur jov-aer naeq nga. Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr taef-a laer aernaeq mae, arlawq. Aqmeq. Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf jir noeqtmq-eu jeq maqpar jav, noeqtmq-eu khar maqpar za, noeqdui noeqdui-eu aryamq keuvle-awr, aqdui nae noeqtmq-eu jeq jirlar-euq, nuima cawv-eu jeq keuvle-euq aryamq-anr aqdui jan ngaejawr-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqdui-anr Sanqpaq Yeqsur bimawr laf mae, arlawq. Aqmeq. Khoerngae povjawr-aq, lawqbymr-anr bafkaq taq-euq khaqlo deuq ngawqpan-awr nae, Laqzaqlur-anr bae Sanqpaq Yeqsur kur-euq mae, arlawq. Laqzaqlur-or, dovle-awq laer kur ngaejawr-aq, Laqzaqlur turlar-awr nae mawrtawv tawv taq-awr nae, lawqbymr maeqkhaeq-aer nae aqyawf cawqcawq-awr dovle mae, arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf mae. Mawrtawv tawv taq-awr nae cancan dovle-eu mirnae, mawrtawv khoer puirnaeq-awq laer aernaeq mae, arlawq. Sanqpaq Yeqsur khoerlof-aer aer-awr nae, aqyawfmaf Laqzaqlur-anr mawrtawv tawv taq-euq khoer puirnaeq ngaejawr-aq, aqyawf maqshir-euq siq khoer, aqyawf maqnar lar-euq siq khoer jawrshar dov ngae lof-aer muiqlar-awr nae, aqyawf-euq dawrma deuq naeq-aer irkanr parya jawrcaf-euq mae, arlawq. Tiqghaq lof Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui noeqtmq jeq jirlar-euq ngae, aqdui noeqshaq luf ngae, noeqzanq luf ngae, aqdui noeq maqdov-awr pyeuf-awr nae daefluf ngae, aqdui nae noeqtmq taq-euq khoerjeq-anr bibyan lar nya-eu Miqyaer pyeuf mae, arlawq. Teumirnae iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq maqnoeqdov coer-eu jeq mrnya Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mirnae, aqduimaf aqyawf-anr jan kar-eu, aqyawf-anr noeqtmq kar-eu, aqyawf-anr aqduimaf ghaq ghoe kar-eu, aqyawf-anr aqduimaf awqsmr kar-eu laer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiqghaq lof dzawgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.